biz sanağa çıqıp yırlaymız, soñ sananıñ artına ketemiz, bilmeymiz, ne tüşüneler bizim seyircilerimiz ve ne sualleri var, ne cevapları var. Onıñ içün öyle güzel bir aqşamlar, menimce, öyle aile kibi bir toplanıp subetleşmek, sualler, cevaplar bermek pek güzeldir. Men belledim, o menim yırlarımı yırlamaz, bundan oğraşsın dep, estradayı, ya men muzıkamı men qabul etmez belledim oña. Bir künü soyu kelip söyledi, Baba, men isteyim bu yırları yırlamaya. Qızım, ya sen olursıñ, dedim. O, oturdı pianinoya, başladı çalmaya, em yırlamaya. Yırlayan soñ türküyi, men dedim, Ayde, daa bir on dene sayla da, biz yeñi bir ne yazarıq, albom diye. O vaqıt işte öyle oldı. Мы использовали крымско-татарские народные песни, сделали небольшой ремикс с хип-хоп битом. Вот это, кстати, новое, то, что я сегодня услышала. Напоминало что-то, знаете, песни дорог, каких-то такие, такие вот кантри, кантри-музыку. Мне кажется, что артистам, которые занимаются каким-то творчеством, например, фольклором, им необходимо просто обязательно работать над какими-то вот такими интересными песнями и новыми жанрами. Я для себя сделала вывод, что нужно как можно больше популяризировать э, творчество наших любимых исполнителей, потому что без нашей поддержки э, им придется очень сложно. И э, многие люди просто не осознают их истинную ценность.